22h53 minutes na Zik FM 89.7. Joka njal a paax Kalom Mbaye. Ay ca layaan ma nuun xan i ngotin itam no ɓaak ole ndaa miñ ke fileek itam o yoonum no calel ke ten i ndalnu. Felanga roog yàlla xan i mbi o moofando yaaju yam itam a jega ka i njeetaytika ndaa ref ke xaye no plateau ne. To kaaga andaame xana ref ka felna ɓasil cereer rool rooga yoonanga teen. I ngotik kan no saax ole ta farna Yaare Jam ngaru. Yaare Jam Aline Badara. Maxey xirwang a paax um xaƴong o xirwo fog ole na nqeƴta in yiif fop. Fogole seereer maxey xirwa nuun fop. Mu seereer a refna no paana le fop maxey simna nuun. Leya nuun e joko paax. Simna Aline Badara nuun we ndefna plateau ne nuun we laadiwa seereer in fop. Fo Mbaye Kalom. Leya nuun e merci beaucoup aussi no invitation fe. Naaga yo. Alors a jega xa sutoortina meen xatoor Fimela Sarr. D'accord ndiiki ngaru nu ndefo rew ndoko kam TikTok ne comme ne laytanma la diva nu mboga no wena mbaastel yiif no saax ole nu mbarna machallah. Kum inspirer u nuun bo nu ngeenwa keena leene pour ñoowɗat cosaan seereer? Ɓaati lay question ne nana paax. Manam xane i nga'a ke o fi'a kam TikTok ne comme ne la diva fi'tan fo lakas. Fop a jof no moƴo ñoowɗat cosaan seereer. No mbaxtu nga andoona xane ye xeƴna jombe xa teɓandoong comme nuun a ndef xa ɓiy seereer a waano lakas ka andoona yee xeƴna kaaga waa ñako jofan cosaan ne a paam ndaa nuun nu ngarid njaɓo ngoto manam temps nuun fop ɓakan no pour ka moƴna ñoowɗat cosaan seereer. Kum ɓisiidu kaaga no a yiif nuun? Kam eetit ka rek no leyange Njoko njal Aline Badara. Njoko njal ino mbogun. La eetit rek no ke layna no proverbe leŋ rek seereer a leŋ. Ke refoona o xaƴangaan wala o fañangaan ka soɓ o moƴ teen o bon wala o moƴ teen o xed. Ndigilo. Seereer i ndefu xaye. Ten i ndeeɗu faak to ten i ndef ka feet bo faw. Donc i mbiyanga lakas ka refeerna ceereer ne tamit. Yaaga ge i sutu ka xeet no kem layka sax. Xaƴ ke refoona topa ka refeeroona. Mi boog ngaru no suta xeet fokatanum. Yaam oxu refna no ke andoona yee ten rime bo fod ne fodoona. Foogaam ee kaaga waru ref ke andoona yee ten waro tiitaroora. Ten waro yoɗa took mu refoona o laltan. I ten taxu i ndok no TikTok fe. Lal adna kuluxum e in xa ɓiy no seereer i ndefu. To kene refe ka andoona yee ga i mbi'an ben ngir ngistal mais ga i mbi'an yaam ten i ndefu to i mbaagirano mbatin i mbeerano ɓogu i mbeerano mborit. I naaga deme'ooru. D'accord parfois ka i nga'ang o refanga saate of roka kam a koɓ ale o nanga waaɗ ka fasaaɓ leek-leek o nanga fosola o laltan o nanga ŋaaya pis o laltan. No jamano ka andoona yee jaaku xane a ndetanga saate fa ne mbuga sax o mbi'it o vidéo saate fa ndik wiin we nga ne saate fa nandna manam a mbi comme waana ngeefa saax coté den no saax olaaga wala waana ngeefa caate ke den. Parfois reno jega retour comme ngaru waasi o retanga saate fa fi'a kene wala kene comme na kiino xa layonga yaa nu ñaama saaƴ ka a laynge ka nu ngeefnoora cosaan seereer. Wala i namtuwiid no ke layoona rek. Ka kiino xa lay'axama ya ɓek ma vidéo lay i ñaama saaƴ. A laye kanu ngeefnoora xeet seereer ke taxna um ɓek o vidéo le i ñaama saaƴ um laltan. E kaaga ka xeefnoora xeet seereer. So um tontuwin um layne yaal mbin xaƴa wo ko bug mi um reta um rok kam mene Dakar. Restaurant yo restaurant um rok ma um publier lay ma kaga de xeefnoorkiim xaƴa xeet seereer. Saaƴ ten rimem ten yarem. Ten taxum nan ne nan ma ten taxum fod ne foduma xaye oxu ɗeetaxama lay o seereer o xaane ne fo nene roog fo saaƴ saaƴ ten a mbogu a wa ndigilo. Donc xaye na ɗasna koy ke andoona yee no origine es a fogu no identité es a fogu yaam roog a fi'a Sénégal oxu layna saaƴ rek tega teen seereer. Donc kaaga mi kam dame fierté yo na in bo ndiik rek lalta ye kene na in a fogu ret sa kam a koɓale. Nature fene refe fop a jege, refe partout jegu. Dakar mene waaga fi meen o xiid ga'kiro ma daaɗa saxna. Kene koy ke i njeg ka andoona yee mayu mbuganoyo to mberano njeg. Bala o andan rek o xot o kiin Dakar rek ɓisin saate fa, ka laya nuun ee nuun o ñoow ole nuun ka fel. Donc kene o ɗeetluwan sax, o fi'anga o vidéo lalit me genoona, a koɓale yiin, daaɗ le yiin, nature fe yiin, ne nu ngenit na yiin, ko ɗeeta en général TikTok fa xoxum ka janga a vidéo xene na nuun, a yoɗin, a percer noorin ta suur. Parce que ka original ka ref ka ando naye ka original, refe ka ando naye ko tricher in wala refe ka ando naye ko ge'in no kiin fi'in, ka original. I to ande kaga tamit c'est pas donné à n'importe qui. Refe fop njegunoyo. In sereer in njegu kaga. In na koɓale i ndimte ten i yarte. Toujours kam leyan, koɓala i ndimte, koɓala i yarte, koɓala i mbod. Nu i nan na xaye a koɓala nan. Te ref ndigil. I yarwanga xaye, a koɓala taxu i yaru. I mbaaxanga xaye, a koɓala taxu i mbaax. Mu i tegna a caf in xaye, njongante fa fo gen in, origine fa koɓala unooru. Donc koy xaye i rooga ɓisiidanga in, i ngaroyo capital fe, moof meen Dakar, so ɗasnata ka refna saate fa. A kaga a waa tax o kiina nawel foogo a niwel. Kaga taxe o kiina niwel. Kam foog kaaga ka taxa ke me genoona, origine of, identité of, ona ɗasnan, ko xeefnoora xooxof. To mi moom je le fais avec plaisir, lalta identité es. O ɗeetluwangaan no xa vidéo TikTok fop, kam lalta identité es, kam fier no ke refuma, kam fier no kem fi'a. Raison pour laquelle yaaga bo fa ndiik laltiim lakas ka fogeer na no culture cereer ne. I kaga dem naga deme'ooru. D'accord. Andaame xan jeetaay le moƴo yaaj, fogum anda saaxo lem leyta xan i moƴo njeetaay radio le meke Njasnoor. Voilà, très bien, d'accord. Alors o jeg anga message na o ɓakan ka no invité ne in, te ref La Diva, nuun fop nuno mbogu calel ke no saaxo lene, njala mosu itam, machallah. I La Diva sereer aussi, mais xirwale ang de passage, i leyane bon o xey na ɗata paax, encourager an rek, yaam ande in fop sereer i ndefu yo. I mbaro ndamtira kam in, mbaro mbokatoora, a mbaro ndiisora pour culture ne i ndef na nene, no ke i ndef, ɗatale i ndef na nene, a waago moƴo jeg doole. I raison pour laquelle xaye ta organiser a xawaare, ande oxu retna bo organiser a xawaare, buga fogof sereer we ngara ndamtidong, nu mbokatoroyo yo. Raison pour laquelle um leye koy may encourager ang na ɗata lene refoona, ya booy, yasam roga damtong teen o jeg réussite totale no xawaare nene o fi'a. Amiin. A fi'angaan andir ne moƴo yaaj, in fop i mbokatoroyo bo xawaare ne ret ba refata événement mag no mag no mag no na and naye xaye roog fo wo tamit a ref ka. Amiin, amiin. Yaaga um xeɗanang daal a roog, inchallah. Amiin, merci beaucoup Ngaro. Ayca, joka njal, i ngidmang a paax. I in way njokang a njal. Merci beaucoup, njoko njal a nuun tamit a paax. Joka njal a paax itam. Njoko njal aca. Jerejef, merci beaucoup, i mbe'o no jam. Ok, i ndef mbe na jam waay. Amin, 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 joka njal a paax. Njoko njal. Merci beaucoup, merci, jerejef, merci. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Yaam o fogol la na jega o leyangan e wona yoqate.